Lahi e whakamatala ki atatu lea whakawhenua, ka inga malo i te kātaki. Te awhiawhia ni e tō whakatahia lewa pē mo Nadia Filimoehala mai te kolokola venga hau. E au whakamalo atu Nadia ki tau whaakataki i te aho nei. Malo kasoa i te aluanga tau kātaki, pē mo te lava mai o whai e tau whia ilo mea furi. Nadia e ke kau ki a whai ako fo o te temi. E whewhai tau whaiwhaitaki i a te ako o te lea whakawhenua ki te ki i whanau. Io malo kasoa. Ko te ngāwe ai au mahalo ne o tau mai ku whakahoko. Ko te angi ngāwe peia ne o haua mau. Pe aki peia konga ne e whela ke mau i tuapule anga ne e hoko peia te ngāwe ai ne ku kamata. Ko te ngāwe ai whale a koe e whakalongo ki te hau te ki i whanau. Pe hau e na puke tana lea. Pe hau ku metisi, hawhekasi a tana palalau. Pe hau ia he ki ilo i papa mātou pe tu i whea. Ko te whakahoko lao te ngāwe e whakafuafua mua. Pe nofo te whanau i te vaenga whea. Pe hau ki whakahoko lewa, aki pei e te ako i o konga ne na tā ofi taru mai e tana loto whale. O whakahoko aki lewa i e te au mai o ni kupu, au mai o ni whakatutu whalasisi. Ke mahino ia, aki pei heki i ngā aue, e mahino ko te ngā aue, a whaaki hanga la ko te lalanga o he konga. Pe hau ki na ako ai lewa i a kupusinga e tuho mo te lea. E lahi e te hola mātou o kumi ani ilo ki te utohi, lahi petu ki tohi ne ko whakahoko e te deko i atuna whau. E matou ngāwe ini i atu ki tohi aia. Pea mo konga pene e kumie nā tōne o mai o whaitwi kumi ki te lea. Ka lahi peta matou ngāwe i atu ki tohi, hanga lago tō ki tohi whangana. Pako ni konga e matou oro mātou o puke. I te kau uvea he e mau i te whangamari e kei palalau i. Pa kei mauri e te kau mātua, me kau whine mātua e matou palalau i te lea. E whewhai lewa Nadia te whawhanga o helea e tona hahai. Io. Ko te konga aia kasoa e whakalongo ki te kaunga mārie. Kaunga mārie o te hahai. Pea mo tana tō whiawhai ki te lea. He e wheala pei e te lea ke furi māmarie e tona hahai. Mo kāna palalau i kovi, pe na palalau i o whakafuri lewa ke hawhekasi ke mau i he tahe ulea ke o mai whakakanori. Ka kāpau i te politike lea he whenua e na loto ke na tāofi mau te lea. Pea hanga pe lewa tana hahai, aki te anga i whenua tātou, aki e tona palalau i mo tona mauri i, e na whakakano pe ia tuuma. Pe hiri whaki mai lewa ki ei, ia konga mai matāpule. E haula te lea whakawhalania mo tāna tau tuunga kupu, o whakakakano aki a te lea, mo te whakapiritania, pe ko te whakalatina pe mai te o kupu whakalotu. Kia koe la Nadia, ko te lea whakauvea pe e whakafutuna pe lava, e ko he ulea mauri pe e kailoa. Ka nofo lea whakamālama nei, e whela i a te lea ke whōringa toru. Ko tona urua ki whōringa, ko he lea mate. Ko he lea kua mate i tona kutunga. Pea ako i pe ia whei, aki e te u tohi ne tuku mai aki. O hanga lako te whakalatina. Mure kei ni haha i e na palalau i te mauri, te kaulotupe. Pea ui tātou ko te lea mate. Pea i e lewa i tona tahia whōringa, ko te lea mauri, hanga lako te lea whakapiritania. E haupe te tau ia mo te kaunga maari o tona ia hahai. Pea ui e tātou ko te lei aia, ka sekulo mo sekulo tāna mauri. Pea ko tana toru whoringa lewa ko he lea e a ui e au e kua tungaki mate. Ko te uhinga o te lea aia, e palalau i hangela ko te lea whakauvea, ka e toko si ia tona hahai, mo re wheala hona kaunga maari e wheaunga i tona siotu ki te whakamālama nei. Pea ka puri māmaari e pe ia te hai aia, pea tungaki mate te lea. Pea ko te ulea aia, ko whau lewa ia e te kutunga na tō ako i te lea, ia ni pule aki pui. Ko tana ako i la, ko te pule aki pui aia, o te lea whakauvea. E whewhai lewa Nadia i tu te miani, te kato siofuki ki te whaahinga hapo e te ki whanau, i e tana lea whakawhenua. E hawawa te atamai o te whanau tuumau. More ui e ko te whanau ai tutai, ko tātou ani lalahi, te ki whamiri, pēr mo te nofo whakawhenua, pe whewhai e tana tō wangi te ngāwe. He ko te whanau i e hauia, e lau lahi tāna tari e konga furi. Pe whakapiritania, pe whakafutuna, pe whakawhalane. Kai nofo te whanau i e na lawa tari whakia i a konga ai. He ko osi whakamooni whakapoto mai, ko te ki whanau. Ai mo osi ka tona atamai, mo ka nofo, i hana nofo lea, i a tōru whānene. Mo o whakakolo aki o te temi whakatahe palalau a tāua Nadia, tuku mai pe hau whaahinga ma o mahino, ki te kupusinga lea whakaafe ai ni ko alu ke ngalo i te temi nei, te kupu ai ni ko vai muri ko te atau mauki ai. I taku malama, ko vai muri, ne e hau mai te uwhahinga vai whakawheitu utaua uvea, talu mai.
ne hu mai te karetario whakalotu ia o tuku mai sa anuario ki te seperi kane ko vai pe ia whakawhenua e te hahai uvea ia te karetario o muri pe ki aunganga te natula pe mo te whahinga tua te aile ko vai muri la ko he lakanga temi o te tau e lahi e te tonga ua pe whela ke tau whakapipiki atu ki te mahena o Maresio Aperiri. Nadia Filimoehala malo sio ofa mo te vai manatu tuku mai la hau whakaamu ki te hoko atu o te hauwhaki mo tuku holo o atatou lea whakawhenua. Iyo, ko te whakaamu ia ke iei he politike lea a te whenua. He au mahalo ka puria lea pe puria anga i whenua. Ka ko te konga pe ai ke tau makehe ai i te nofo whakamālama nei. Pe au mahalo ko te politike lea ia e whakatawhai furi mai i te haariki, ia te hahai aniana paralau i, pe mo te kau politike, pe mo te ako. Ko taku whakaamu lewa i te nofo whakawhamiri, ke awana alongo i te uvea hona ufi he temi tana lea. Ko te koloa ia whela takitai a whia mea iai. He ka puria lea ia ku hange pe ta au ia paralau mai hange he tahi, mai he tahi whenua. He hange makehe ai pe takitaanga. Pe e longo sino ia mo ka paralau mai he tangata po ki i whanau, paralau mai tana lea. Pea ka inga kua utatu pe lewa i e whakakaukau ki te lea a uvea, whakatahi pea mo te whawhine whai ako aini ko Nadia Filimoehala, e hoki tōtoi whakatahi whene pe la i a waha ka hoko mai e au o whātu.